Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 20 kan bulan na Enero taon 2024, liwat ihahatod mi sa Sendo ang mga bareta sa Nagangunyan News, mga baretang tiniripon pun Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming naantabayanan sa 104.7 Bossing FM, 89.5 radyo natin Naga, asin nadadalan man live sa ANN News official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa ngaran kan bilog ng news team, ako po ang sa inyong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, selebrasyon sa Naga kan pista kan Santo Niño, kasado na sa aga. Ang detalyes hali kay Risa Santos. Preparado na ang Immaculate Conception Parish asin lokal na gobyerno kan Naga katakod kan selebrasyon kan kapistahan kan Santo Niño sa Enero 21. Alas 5 nin hapon mapuon ang prosesyon sa parokya kan Immaculada Concepcion. Alagad kun dati sa Plaza Quezon, matatapos iningunyan sa Balatas Development Center. Paliwanag ni City Events Protocol and Public Information Office Head Allen Riondanga, parehong kamaawotan kan parokya asin LGU ang bagong ruta kan prosesyon. Haloy na pong naghihidaw man ang mga taga-Balatas na ang sarong okasyon kan nakasakop na parokya sa Indaman Gibuhon. Sa parte man sa kan syudad, this is actually a favor being given by the church. Na digdita magibo, mapopromote ta po si bagutang pasilidad. Mahihiling kan mga tao, urog ng gayo si day po nag-aaram-aram kung saan namumugtak ang bagong city hospital, si mga kaplanuhan digi sa Balatas, maipopromote po duman sa mga taga-Naga. So, this is actually po mutually beneficial for the Immaculate Conception Parish as well as to the city government of Naga. So, makakatabang po kita in promoting the faith as well sa tuman sa syudad, promoting the facilities and the programs that we are doing for the Nagueños. Magiging parte man kan liturhiya kan simbahan sigun kay Riondanga ang pagpamibi para sa mga mayhelang kan Naga City General Hospital. Makikisumaro sa aktibidad ang 27 barangay kan Naga, kabali ang mga eskwelahan asin iba pang grupo. Pigiing kami narman ang partisipasyon kan mga deboto kan santo na magdaranin mga imahen urog kun maut ining pabindisyonan. Again, this is po an archdiocesan feast, so gabus po iniimbitaran na mag-iba sa Enero 21. Planchado na ang lakdang pansiguridad para sa aktibidad na tiyempo man sa taon ng Children's Festival. Nagpapasalamat si Riondanga sa mga organisasyon na udok sa buot ang pagtabang kada bes, igwang siring nakasibutan ang syudad. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa iba pang bareta, Business One Stop Shop 2024, dakol pa ang mga naghahabol. Ang detalyes haliki Joel Sulina. Kada adlaw puon kang Enero 2, 2024, sobra sa 300 na mga kababayan ta ang nagpapasiring sa Business One Stop Shop sa Syudad Naga para man sa pagkuha ning sa indang business license, maging renewal ka mga business permits. Alagad ngunya na Sabado, petsa 20 kang Enero 2024, yun na ang deadline. Ngaring makapag-avail pa ng discounts dangan na no penalties and surcharges na pinag-opresir sa mga amay dangan na dai inabot kang plaso o pinagtala ang aldaw sa pag-apply kan sa indang business permit o license. Sigun kay City Administrator Elmer Baldemoro, sobra sa 2,000 na mga mayor's permit and business permits ang nai-release na kan City Treasurer's Office dangan ininilalaong mga maabot sa labi sa 3,000 sagkod sa deadline sa petsa 20 kang Enero ngunya na Sabado. Kumod ako ng bagay ang 20% discounts.
business licenses and permit. So nagkataon po na Saturday, since po Saturday, we will also consider itong day makaabot on the 20th na Monday 22. Alagad no extension na po yan, kaya ay po yan itong iaabiso to sa mga business owner na there will be no extension po kang business one-stop shop. So we encourage po na magpa-register na within the week para makarenew na po sindakang sa indang mga business permit. Sir, pera na po ang nadyan? Sa ngunyan po, kung mahiling nindo everyday talagang kadakol, more than 2,000 na siguro ang nag-renew, plus ito pong may mga bago. So pinapa-report mi po ang City Treasurer's Office right after the end kang business one-stop shop para makuata po si data kung piraga po si nag-renew, pira itong mga bago, as in how much si collection na for this year. Sinabi pa ni Baldemoro, nagkapira sa mga business owners ang nakabayad man sa online o nag-apply online kan sa indang permits ngaring dain na magpila pa asin maging hassle-free. Alagad, mas nakulmang ginaray ang mas pinagmamaray na personal na nakawon ang sa indang mga permits asin makuha tulos ini. Nag-a-avail po, alagad syempre mas gusto kaya kang kadaklan itong traditional way. Maski ini-encourage na online, gusto manggiraray yaon dyan, inganin itong pigdi-discourage na ko para maiwasan itong pagdakol kang tao and pagparapila. Kaya lang mas gusto na personal itong pagkua and okay lang sa inda na magpila. Pinasalamatan man kang opisyal ang mga barangay kan Siyudad Dignaga na nyaon asin naging presente ang senda mga clerk asin mga sekretary sa nagpapadagos na buo sa 2024. Papasalamat kita sa 27 barangay na talagang nagdedicate man na yaon po dyan si personnel ninda imbes na maduman pa sa barangay, yaon na dyan sa City Hall lobby para magkuha ng barangay business clearance. Aminado man si Baldemoro na kada aldaw talagang naging ruso ang mga nagkukuhan ng mayor's asin business permits. Indikasyon na liwat na nagbabaskog ang pagnenegosyo asin nagdagdag pa ang mga namumuhunan sa syudad ng Naga. Kung manutaran po nindo, talagang yaon ang mga tao. So gustong sabihon, maray na naman si pagnenegosyo sa Naga. Dahil kang mga nakaagi po bagang taon na manutaran na dikit si nagre-renew, gustong sabihon may mga businesses na nagpaingalo, nagsara. Alagad mo niyan, mahiling do everyday kadakol itong nakapila. So gustong sabihon, nagbalik naman si pagninegosyo sa siyudad ng Naga. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Mientras tanto, 2 pesos na dugang sa plete sa Trimobile, e-trike asin taxikel, i-implementar na sa Siyudad ng Naga. Ang detalles, halikiri sa Santos. Aprobado na kan Committee on Transportation ang kahagadan kan mga Trimobile asin e-trike drivers asin operators sa Siyudad ng Naga na dugangan ng 2 pesos ang 13 pesos na plete an sa indang minimum na singil sa pamasahe. Sa Moyang Grupo, sa Federasyon, talaga dahil kami nagpupundo na ang gusto mi talaga mapakaray ang transport digdi sa Siyudad ng Naga. Resulta ini kan magkapirang public consultation na ginibukan komite manong digdi sa sektor ng transportasyon kabali ang riding public. Alagad may ipiglatag na kondisyon, sigun ki Committee Chairman Councilor Omar Buenafe. Nanduman si pagre-report kang Traffic Enforcement Unit, saka kang PSO, Enforcement Unit kang PNP, saka PSO sa Trimobile Task Force para ma-monitor si mga violations.
Ipigbase ang kondisyon sa mga reklamo mismo kan mga pasahero, siring kan pagpili nin pasahero, pagsingil nin espesyal na pamasahe as in overloading. Igwa ng mga violation na tulong beses sa laog ng tulong bulan, iyan pwedeng i-recommendar for suspension kang private franchise kang individual. Pagka may violation na nag-aabot sa anom sa laog ng sarong taon, pwede siyang i-recommendar para makansela o mabawi sa iyong prangkisa. O obserbaran kan Public Safety Office, pulisya asin kan komite, ang epekto kan paglangkaw sa pamasahe sa laog din tulong bulan. Kundi ay magbabaan bilang kan mga violasyon, pupunduhon ang implementasyon kan fare increase. Kung dahil nagbabago ng dakol ng mga violations, i-recommendar man kang komitiba na pwedeng bawion si pigtaong resolution na itaas si ordinansa na itaas si pamasahe. Mantinido naman ang 20% diskwento sa mga senior citizens, estudyante asin PWD. Ipiglatag na ni Buenafe ang resolusyon sa plenaryo asin hahalato na sana kung maaaprubaran ni Alcalde Nelson Legacion. Enot ng nangapudan sa publiko ang alkalde, ipaabot sa nanunungdan kung may mga reklamo nin pagbalgar sa mga regulasyon kan pagpasada. Ipaabot sa muya, sisay si nagigibo kayan. Sisay si driver, si body number, kan tricycle. Nadidisiplinaon, tama imponer kita, inin magkakanigong pinalidad. Para saan nagangunyan, Riza Santos. Duwang bagong ambulansya kan lokal na gobyerno kan Naga para sa City General Hospital asin City Disaster Reduction Management Office kumpleto sa medical equipment. Ang detalye sa Haliki Joel Sulina. Kumpleto sa ambulance equipment sa supplies list dangan pasado sa Department of Health Standards na pinagmamandok ang Administrative Order number 2010-003 na bistado sa National Policy on Ambulance Use and Services ang bagong bakal na 2 units ng ambulance kang Naga City Government. Sigun kay Mr. Erning Elcamen, Hefe kang CDRMO kang Siyudad Naga, ang saro sa mga bagong ambulansya para man sa Naga City General Hospital. Dangan ang saro sa mga ini sa saindang opisina mapapadumana ngaring magamit 24/7 sa mga emerhensya asin pagresponde sa mga aksidente asin iba pang health emergencies. Mayor na sundon si standard kang DOH, pero pati si mga gamit sa loob, nakapase sa checklist kang licensing kang DOH. Ini po saro sa Naga City Hospital dahil lang nakahabol sa opening ninda dahil po sa proseso sa pag-bidding, sa paghanap ng mga supplier. Pero saro po hindi dapat na ihabol ko tana. Ang gusto po ni Mayor na nagbukas ang City Hospital may mga bagong kagamitan. Dua po ini ang saro sa City Hospital, ang saro po sa CDRMO. May nagmaray po ni Mayor na magbago ng mga gamit ko niyan dahil saro nga ni sa sayang kahurutan na ang pagservis sa mga nagenyo, lalo na po na pangatamanan ang salud ng mga taga-Naga. Kaya kami po dati lang 24/7 ang serbisyo, pero dapat po mas kumpleto, mas lalong mapadali ang pagserbi sa mas may nangangaipo. Kantidad 4.6 million pesos ang duwang bagong ambulansya kansyonad na igwang ventilation and airways equipments, siring construction apparatus and accessories, portable oxygen tanks na may regulators, flexible suction catheters, suction machines, nebulizers with nebulizer kits, igwaman ining monitoring, immobilization devices, dressing and bandages, obstetrical delivery set, infection control, asin iba pang miscellaneous na gamit kan mga paramedics asin mga doktor. Pwede po magsakay din ang doktor, may mga gamit po ini na minor operating set, iba po siyang defibrillator. Kung hilingon tapos si checklist kang DOH, yaw po yan duman gabos kompleto siya. Tapos igo siya pera kang radyo, igo po siya ng cellphone,
para ang coordination sa mga doktor asin sa mga hospital na mayong radyo mas madali po. 4 million siya pero ang nakapamahal si mga gamit sa laog. Okay. Ito ang mahal. Itong mabantayan. May mga flashlight siya, may mga gamit. Halimbawa, may defibrillator siya. Igo siya ang mga nebulizer. So, ito si nakapamahal. Siguro, kung kikwento mo ito, baka mas mahal si mga gamit sa laog kaysa sa ambulance. Dugang pa ni Mr. El Camel, may communication radios as in 2 units ng cellphones para sa koordinasyon sa mga ospital ang 2 nasambit na bagong ambulansya. Mantang ang CDRMO ambulance apera sa panahon kang emerhensya asing kalamidad, compliant naman ini sa standard sa bubukasan na Center for Safety and Resiliency. Saka po ang radyo talig, di ba ko itong sadit na radyo, igo ang handheld na radyo, igo pa siyang base radio. Para in preparation naman po ini, na pag nahaman si Cesar, integrated na po sa kagamitan asin sa Emergency Operation Center. So ready na, compliant na po ini. In advance lang ini para pag nag-operate na si Cesar, ikakarga na, ilalaag na lang. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Public Safety Office may pagirumdum sa mga trimobile asin e-vehicles. Ang detalye sa Halikiri sa Santos. Pinuna na kan Public Safety Office ang mas istriktong pagdakop sa mga nagbabalgar kan mga regulasyon sa pagpasada kan mga trimobile asin e-vehicles sa Naga. Pira sa mga violasyon ang overcharging, overloading asin kawaran prangkisa. Alagad kabali sa oobserbaran pa sigon ki PSO Executive Director Rene Gumba ang tamang pagbado asin gawi kan mga trimobile driver. Mong kinakaipuan na gwapo ka, kundi sutultul sa bado mo. Dahil ka naka-short, naka-chinelas, kung nagkakayod, dapat presentable. Asin so, respeto sa pasahero. Aprobado na sa konseho ang 15 pesos na minimum na pamasahe sa mga trimobile, pero posibleng bawiun ini kung manonotaran ang mga nasabing bayulasyon. Pagramdumunta sa mga amigo ta sa transport sector, kondisyon po iyan, kondisyonal so pinagtao sa Indo, madepende sa kung pirang citation ticket ang may issue mi sa asosasyon nindo, sa mga driver nindo. Apura sa mga trimobile, pigdadakop naman kan PSO ang iba pang bihikulo siring kan e-bike. Bawal na kayang magbiyahe ang mga dairehistrado. Pagramdumunta na sa Naga may ordinansa, ang e-bike dapat iparehistro, ang e-bike dapat duman sa bicycle lane nagaagi. So kung yaong ka sa tahaw kang tinampo, madadakop ka po. Katakod ka ini, makunduk taliwat ng Road Safety Seminar ang City Environment and Natural Resources Office as Naga City Bicycle Board sa Enero 19 poon alas 9 hasta alas 11 nin aga sa Naga City Events Center 2. Pakukusugon man sigun ki Gumba ang mga Operators and Drivers Association na magiging katuwang sa pagdisiplina kan mga namamasada sa Naga. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Sa ibang bareta, Bicol Medical Center asin lokal na gobyerno Naga naglansan ng bloodletting tanganing dagdagan ang dugo sa blood bank. Ang detalyas kayan, hali ki Joel Sulina. Nagkaigwa ni bloodletting activity at daw na Biyernes ang Bicol Medical Center Blood Bank sa tabang kang City Health Office para man i-augmenta sa medyo nagbabang supply kan dugo sa laog kang blood bank na kaipuhan kang mga pasyente. Sa entrevista kay Mama Grace Guevara, Medical Technologist kang City Health Office, asin Program Coordinator kang Naga City Blood Council, bako pa ini ang regular na ginigibong bloodletting activity kang gobyerno lokal. Kay ba mga regular na blood donors, kadakli mga City Hall employees na ginigibo tuyong June asin Nobyembre kang kada taon. Sobra sa 25 bagmaning dugo ang nakolekta kang BMC Blood Bank asin kang City Health Office kang nagtalikod na Biyernes sa ginibong bloodletting. Asin ini nakatala ang paliwat na gibuhon aldaw na Biyernes petsa 19 kang Enero sa City Hall Compound pon alas 8 ning aga sagud alas 3 ning hapon ngaring makakolekta pagiraray ning supply ning dugo. Kumuuro aldaw na kukonsumo ang stocks ning dugo sa blood bank ang BMC ning sobra sa 300 bags o sobra pa digdi na ginagamit sa mga medical operations asin iba pa na nakakasalbara nin buhay.
Ang purpose po kani para lang ma-augment si supply ngunyan kang dugo sa BMC. Sinda ang nagrani sa to para maghagad ning additional kasi ugwa kitang naka-schedule sa June, sa November, yan si regular. Pero ini po, garo augmentation ta lang kasi ngunyan na napon pala ang taon medyo kulang si supply kan dugo. Pandagdag lang. Pero dahil po si Kaipuan ni garo nagbaba si numbers ka mo. Dakul kaya sinangaipo ning dugo tapos syempre napon pa lang ang taon ara mo naman ang mga LGU nagpaplano pa lang yan kasi mga activities for the year. So ngunyan pig gibo ini para lang makatabang kita madagdagan ang Para sa Andagang Ngunyan, Joel Sulina. Medical Mission o Naga Cares, liwat maarangkada sa sunod na simana. Ang detalyas kayan hali kay Risa Santos. Maarangkada liwat ang outpatient extension program as in medical assistance for indigent patients sa Naga. Maiinot sa Hunyo 24 hasta 26 ang mga empleyado kan City Hall na makapakonsulta sa doktor as in matawanan nin libreng bulong kun kinakaipuhan. Mapaluwas po kaming schedule kung ano ito mga schedule na opisina on 24, on 25, and 26 para dahil po magkasarabay. Babalikan naman ang 10 natatadang barangay sa Naga na dainahagop kan enot na arangkada kan programa ka nakaaging taon. Tulong aldaw sa sarong semana gigibuhon ini kada Martes, Miyerkules asin Huwebes. Para ito po mga personahe kang City Health, Our Lady of Lourdes, and Naga City Hospital, yaon man sa kanya-kanya nidang opisina on Monday and Friday. Ugma man si radio reporter broadcaster Danny Cuerdo sa pagkakataong makapacheck up sa doktor. Mayo siyang seryosong kamatayan sa edad na 71, alagad mas barhay na daan pa siguro. Isinabay sa mga benepisyaryo kan programa ang sektor kan sining asin kan media arog niya. Ugma ko kaya ngunyang baga ang pagpakonsulta sa doktor, lalo ko na-diagnose ng may mati, mahal. Saka pinaka-worst pa dyan, kung talagang lalo magbagsakan sa imong health, makukonfine ka pang hospital. Mas grabe. So okay yan, magayon yan. As may sarong aldaw na exclusive for children, igawa man po ng aldaw for PWD, and kung kakayanan pa for senior citizen and solo parent para po si gabos na vulnerable sector makater dahil although mga priority man sinda sa kada barangay pero nauugma po kaya sinda na may exclusive day para sa sinda. Namamatinid na ang pagpadangat. Katuwang sa programang Naga Cares ang Naga City General Hospital, Our Lady of Lourdes Infirmary, NICC asin Mother Seton Hospital para sa mga laboratorio. Kaiba naman sa pagtaong asistensya sa hospitalisasyon ang Bicol Medical Center asin mga pribadong ospital, siringkan NICC, Mother Seton, Bicol Access, St. John Hospital, maging mga dialysis centers. May mga dialysis patient kaya naigwan ng 3 times a week. So dakula na bagay po na at least malilibre ninda yan sarong simanang expenses. Narealisar ang programang Inika Naga Cares sa tabangkan Ako Bicol Party List. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Sa ibang bareta, application para si scholar kan Syudad Dinaga, pinunana kan lokal na gobyerno. Ang detalya sa haliki Joel Sulina. Pinuunan na kang aldaw na Lunes, petsa 15, kang Enero, at sin madurarmahan sagot sa petsa 15 kang Marso 2024 ang pagresibi ni mga aplikasyon na kang Education Scholarship and Sports Office kang lokal na gobyerno kang Syudad Dinaga para sa gabos na mangut maging iskolar kang syudado o makalaog sa Tertiary Scholarship Program kang Naga City. Sigon kay Atty. PJ Barosa, ang pamayo kang ESO kung ika 25 anyos pababa asin nagkaklase sa kolehiyo o makolehiyo pa sana igwanin nga 2.5 o 80% na average sa pinagkaklasehang kurso o high school graduate na igwang 80% average asin mayong failing grades. Pwede nang magkuha ng application form asin magsumiter kay ni sa opisina kang ESO
para man makapag-avail ng tertiary scholarship ang mga estudyanteng taga Syudad Dignaga. Urugdaan mga tiyo sa naga-deserving ng scholarship huli man sa maray na performance sa academic, mga aki kang solo parents asin aki kang mga Queen Program beneficiaries maging ka mga nasa sektor kang PWD. Nagpuna po ang ako kang lokal na gobyerno kang Naga sa paagi kang ESO kang mga applications for scholarship. Hanapon lang po sa ESO si Nancy Flores, Pipin Aguilar o kaya po si Eric para po magpasa kan sa inyong mga aplikasyon. Hanggang March 15 lang po ini. Iya po. Liwat hanggang March 15 lang po ini. Pag naglagpas na po duman sa March 15, sarado na po. So, si mga maawat po maging scholar, maging marigmat po kita, mag-iskusar na po on January 15 to March 15 makapasa kan sa inyong application. Kompleto dapat sa dokumentos sa ESO po. Sinabi pa ni Atty. Banosa, ang mga masumiter kang aplikasyon nakatalaang isalang sa eksaminasyon na ngaring duman madeterminaran kung perang porsentahe kang scholarship grant ang may tatao sa sainda kung sain ang pinakahalangkaw sagod sa 20,000 pesos per tuition fee pababa, depende man sa grado na nakuha sa eksaminasyon ngaring makalaog sa tertiary scholarship program kang syudad. Sa presente, nasa 735 ang scholar kang Syudad Dignaga na nagkaklase sa Manilain and universities and colleges. Dangan ang mga ini nilalaomang ma-renew kan sa indang scholarship na may deadline and submission sa Marso 31, 2024. Sa mga interesado man na maging scholar kang syudad, tulos na magpasiring sa ESO sa City Youth Center daraan sa indang mga maninigong requirements, siring kang voters ID, matriculation form asin iba pa. Naring makuha tulos ang form asin makasumitir kay ni antes ang pinaglalaomang deadline sa maabot man ng Marso 15, 2024 para sa mga bagong scholar kan syudad. Sa ngunya may 735 scholars kita na yaon sa Satuya. So, ang renewal po for the existing scholars hanggang March 31. March 31. Pag nag-April po, nagpunta ka sa opisina para mag-renew kan sa imong scholarship, demi na po kamo aakuon. Hanggang March 31 lang po ang renewal. Para sa Nagangunyan, Joel Sulida. Mientras tanto, mga local artists sa Ciudad Dinaga ipigre-rehistro na kan City Events Protocol Public Information Office. Ang detalyas kayan hali kay Risa Santos. Tira ngaya ang miyembro kaya kang arts and culture sector sa Naga. Masimbag po kita, da itaaram. May problema kita sa bagay na yan. Kaya nga ni, kayo po pong hipnuan ang bagay na yan. Ipiglunsar kan City Events Protocol and Public Information Office ang Naga City Voluntary Local Artists Registration kan Lunes. Si Kintab Artists Group Incorporated founder Harold Gomez tulos nagrehistro online. Tubod siyang matatawan sindanin maninigong asistensya mantang matatabangan sa promosyon asin lugar ang mga obra ninda. Bagay na pigsyerto ni Sepio Head asin Arts and Culture Designate Alan Riondanga. Kaipuhan ta ang database para sa tultol na pagpaplano. Mahiling ta din si mga artists na pwedeng mag-collaborate with each other. Magiging basihan ang datos para sa mas madaling pagbilog kan mga programa, paghagad nin pondo, asin pagtao kan mga benepisyo sa mga artista kan syudad. Matapos sa ang registration, maralaog pa ang mga ideya from our local artists on how we can help them. Tas hiling ko kaya ang pinakamaray magsabi sa tuya, oo, kan tabang nakaipuha din sinda mismo dahil sinda si mas nakakaaram kan kaipuhan ninda. Pero for now, dahil nagpupuon kita, ini si mga pwede tang interventions na itarao. Magkapirang paagi na ang ginibo kan LGU tanganing matuwangan ang mga artista siring kan panahonin pandemya kuno arin kadaklan sa inda nawaran ang gadin hanap buhay. Pigpaplanuhan ngunyan ang pagtao naman nin medical na asistensya sa irarom kan Naga Cares asin medical assistance for indigent patients asin iba pang katakod na programa kan gobyerno nasyonal. Maibaba ta ini mga programa especially on health. Ang gusto ta si mga mayong kakayahan, urog lang kayo magpa-check up, magpabulong, makabakal ng medisina, makabakal maintenance, at least mai-enroll na duman sa MAIP program na pigigibot itong Naga Cares.
parte po ini kan gigibuhon ta sa Arts Month celebration. Target po kani February 17. Digi po sa Balatas Development Center gigibuhon ta ang muyata pati si mga laboratory maitaota din, no? As part of free laboratory for our local artists. Makakatabang man yan sa indang pagkakasararo na they're conscious na ang city government is seriously working for their interest. Edad 18 pataas ang pwedeng magparehistro. Lain sa personal na impormasyon, kaipuhanin retrato asin balidong ID kan mga individual mo nang iinoton sa database. Bubuksan sa masunod na bulan ang registration para sa mga artists group. Naiintindihan ta, Naga City is a culture and arts hub, no? Igwan ba ko mga taga-Naga, pero digdi nag-perform. And isa yung nagbibenepisyo kayan, kita man giraray mga taga-Naga who enjoy their performances, who isa yung nakaka-experience ang maray ng performances, kita man giraray ng mga taga-Naga. Si mga bisita ta sa Naga, o si ekonomiya ta man giraray ang nag-flourish because of these people. Kaya, after po kayong individual, no? After kayong individual, isusunod ta naman itong mga registration of arts groups. Laoman, sigun Kirayon Danga, may mga masunod pang registration para naman sa iba pang sektor sa lado nin kultura asin sining. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Easement asin revetment kan Sagup Creek nakatalaang ipasemento kan lokal na gobyerno kanaga. Detalyes haliki Joel Sulina. Garing totalmente marisulberan, dangan daina magkaigwapan ng problema sa pagbaha tuyong may uran o raot ning panahon. Kausa nga nagbabaw, dangan mga basurang tambak sa mga waterways siring sa Sagup Creek, dyan sa Sister Teresa, Barangay Concepcion Pequeña, nakatanaan na pakarayon, dangan ipakongkreto ang easement as in revetment kang nasambit na sapa. Sigun kay Alcalde Nelson Legacion, liwat na nakakonsigera ning 150 million pesos ang gobyerno lokal kang Syudad Dignaga ning suporta asin tabang hali man sa DPWH Bicol matapos yang mag-request sa nasambit na ahensya nga ring mafunduhan ng proyekto sa pagpapakaray dangan pagsemento sa gilid kang nasambit na sapa. Ini gigibuhon nga ring malikayan ang pagtupag kandanga, pagdakul ka mga duot dangan pagdagdag kang dalnak sa base kang sapa na saro sa mga rason sa pagbabaw kaini. Kaya madaling mag-apaw asin magsadit asin magkausa pa kang pagbaha sa mga hararaning komunidad na inaagihan kang Sagup Creek. Suway pa ang nagkapira mga disiplinadong residente na inaapon ang basura sa creek na nakakadugang pa sa pagbara kaini rason kang pagbaha. Pakiulay na po kita nin budget 150 million pesos para po dyan sa Sagup Creek. Tanganing kung yan po kaya yan, kung simentado na both sides, may iwasan na itong mga duot dahil ng gayo. Lalo't kung every now and then nalilinigan. Diyan sa may Concepcion Pequeña, dahil dahil po simentado, mayong revetment, both sides. Minsan sa sarong side, igwa. Pero sa sarong side, mayo. So nag-uuros po si Daga, si Dalnak, papunta duman sa creek. Marurumduman na pinag-dredging kang lokal na gobyerno katuwanga ang sinubling amphibious excavator kang DPWH ang Sagup Creek para man mapararom ini dangan malinigan na. Kaya nanutaran ang marikas na pagkulpa kang baha ka mga nakaliis na mga bulan kung saan nagkaigwa ng mga pag-uran-uran asin raot ng panahon alagad mas maray na ipaayos asin ipasimento ang easement and revetment kang nasambit na sapa. Sinabi pa ang alkalde na suway padigdi nagdesisyon ang gobyerno lokal kang syudad na magbakal ng declagger o super declagger para man sa mga baradong drainages sa Syudad Dignaga. Nagdesisyon po kita na magbakal nin dakulang declagger. Declagger, ang function po niya masupsup, masumpit. Ayun. Ito po kayang ginagamit po ngunyan, luma na siya and minsan nagkakadiferensya na. Pero maski po functional po siya, maski maray ang trabaho po, kaipuhan ta nin sa rupa.
mahalaga na sa tuyang mga drainages 100% ang capacity, ang usefulness takundai nagiging dahilan kan pagbaha sa mga lugar na daiman kuta kung 100% ang utilization, kung na-maximize si capacity. Aramtaman po na minsan nababarahan po yan. Pakiulay pa kang alkalde sa mga konstituentes nalikayan ang paghapuning basura sa mga waterways asin sa mga sapa. Dangan, nakiulay man ini sa mga barangay officials na magkaigwaman ng programa ng paglinig asin clearing kan mga waterway asin drainages ngaring malikayan ang pagbaha. May nanutaran po kita, lalong-lalo na dyan sa may Sister Teres, Concepcion Pequeña. Grabe po ang duot, water lily, apuera po kayan, si Ati, si Basura, hali sa mga harong-harong. Obvious man, duman sa retrato. Di ba? So, ang totoo kaya na-appreciate ko po si inisyatibo ni Kapitan Joker Rito sa Inda, igwas indang programa. On a quarterly basis, may nagbibisita sa indang mga waterways, creeks, and piglilinigan po talaga yan. Sa katuyuhan na kung mag-uran, dakula ang volume kan tubig, buwelo ang dalagan. And therefore, may iwasan ang pagbaha. Sana arugman po kayan sa Concepcion Pequeña, asin sa iba pang barangay kan sa tuya pong syudad. Para sa Anagang Ngunyan, Jowan Sulina. Bagong ambulansya kan Ciudad Dinaga nag-arangkada na. Ang detalyas kayan hali kay Risa Santos. Malalaoman na ang mas marikas na pagresponde sa nangangaipong pasyente kan Naga City General Hospital. Uya na kaya ang bagong ambulansya na ipinahiling muna sa mga empleyado kan City Hall Lunes na aga. Kumpleto ang ekipahe sa laog, kantidad 4.5 million pesos ini na binakal kan syudad ka nakaaging taon pa. Si procurement process po kaya nagpoon last year. Ngunyan lang na i-deliver. So tama-tama, bagong taon may bagong ambulance. Nakaipuan ng gayo sa satuyang Naga City General Hospital and Siringman for emergency responses. Intendido para sa emergency medical services kan ospitalan ambulansya na dugang sa sarupang ambulansyang yaon ngunyan sa Our Lady of Lourdes Infirmary para sa transportasyon kan pasyente muna ini mantang hinahalat na mapalisensyahan. I assure you na ma-lisensyahan kita kayan dahil may qualified kita mga personnel na ma-handle ka iyan. So, dakulang tabang po ini kung kang ambulance kang city or kang hospital para mai-transport ang patient na safe ang pasyente. Dagos naman isinumite ni Sanchez Kelegasyon ang formal na kahagadan, tanganing madugangan ang personahe kan ospital, mantang nangapuda nin mga aplikante digdi urog na sa mga nurse. Medical technologists, pharmacists, and other personnel sa admin, no? Igwa na po kita dyan, mga applicant na, may kulang pa, actually kulang pa yung nurses. So baka may interesado pa dyan, especially yung may mga training na dahil sa pagbubukas planong magbukas kang ICU, saka ang additional room kang operating room. Siniguro ni Legasyon, kukumpletuhon ang mga ekipahe asin personahe kan ospital, magin kan primary health facility sa syudad. Kabali digdi ang kantidad 20 milyones pesos, hali ki Senador Bongo para sa ibubugtak na dialysis center sa NCGH. That means only City Health Office 2 sa Santa Cruz, and later on within the year itong Super Health Center sa Concepcion Pequeña. Ongoing pa po si construction, dahil patapos, pero once matapos na po si construction, ready na siya for occupancy and para mag-officer ng serbisyo sa lugar, ma-provide po kita kan kinakaipuhan na personahe and ekipahe.
Ililibre sa urog nangangaipong pasyente ang serbisyo sa dialysis center sigun kiligasyon. Sa lalong madaling panahon man, oras na mahaman ang outpatient department, ipapagamit tulos inita nga ning mabawasan ang palangkaw na numero kan pasyenteng pigaako sa laog kan NCGH. Sa tuyang Naga City General Hospital, magiging ladawan po siya, magiging simbolo kan sa tuyang pagpadangat sa Naga, sa mga residente, lalong-lalo na sa mga TIOs. And therefore, si kinakaipuhan na mga hospital equipment, hospital services, kukumplitohon ta along with the needed personal services. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Asin yan po ang kabilugan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News. Ang aran kan mga katuwang sa 104.7 Bossing FM, 89.5 radyo natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Son Ligason, Vice Mayor Neni Diasis, kan sangguni ang palunsod kan Naga, asin man kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inansendong naging para barita Roy San Ramon, mabalos kan sa ino pagantabay, Maray Naga, masunod na sa tung aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan. Kasaysayan, aloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga balaod, ikangalalan, isarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapalibutan. Naga na, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Naga na, uswa pa, magayon na syudad ko. Naga na, uswa pa, ipag-ugulyo sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuon, ngunyan ika ang istaran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan, kitang mga nagenyo, maurag na Bicolano, marhay na mga tao. Naga na, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Naga na, uswa pa, magayon na syudad ko. Naga na, uswa pa, ibang umulyo
man matuman, ikukuraw ko sa kakabsan. Kitang mga nagenyong matitibay, Bicolano makukuran ng mga tao. Nagana, uswag pa, mangenot sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magkayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, ipag-uulyo sa tinapan sa gabos ng panahon. Mamutan. Mga tugang, uwi na ang programang sa Arabon. Maray na aga mga tugang, aldaw na Sabado, petsa 20 na po kan bulan na Enero 2024. Liwat mag-iiribanan kita sa laog nin 45 minutos. Digdi po sa programang Satong Aramon, kami po ang sendong mga kaibanan. Asin man si Roy San Ramon. Naantabayanan po kita sa 89.5 Radyo Natin Naga, 104.7 Bossing FM, Nagangunyan News asin Naga City Government Facebook page. Pag-iingay-bahan ta po ngunyan sa kabtang na inikan sa tuyang programa, adbistado, respetadong historian kan sa tuyang panahon, si Professor Danny Herona. Sir, maray na aga. Maray na aga po. Maray na aga Roy, maray na aga Jason. Opo, kinaog mami na ika sa maging guest mi ngunya na ngunyang kaya nag-celebrate kita kang kapistahan partner kan Sinyo Santo Niño. Yes. Ngunyang pong aldaw malangan ita igwag dining aktibidad hali po duman sa Immaculate Conception Parish, pasiring digdi sa Balatas Development Center, digdi po sa City Events Protocol Public Information Office para ipagpadagos digdian sa tuyang mga aktibidad partner. Okay. Primero, tawan mo na nin pagkakataon ang sa tuyang bisita na makapagpaabot ka sa iyang paungumusta sa itong mga parantabay. Okay. Maray na aga po sa mga parantabay. Ako po, interesado akong maray sa temang inita sa kadahilanan, tulong kadahilanan. So po, ako po ang nagsurat ng pinakainot na libro, full length na ni Magellan, history sa Pilipinas. Pagpuun kan paabot ni Magellan, may pa po nagsurat ng historia ng Pilipino kang mangyari di paabot ni Magellan. Ako pa lang po ang pinakainot na po talagang detalyado na records. Of course, dahil po kaya available di sa Pilipinas ang mga records. Hali po yan naman sa Spain, sa Portugal, sa Italy. And anong connection po dyan Santo Niño? Ang supposedly, ang inot po na nag-introducer kang Santo Niño, si Magellan. So, sarap po yan. So, sarang bigasali ko pang connection ko sa Santo Niño, sa research. Kadua po, pig-commission po kan mga Agustinians, mga priling, mga Agustino, na magsurat kang sa indang history from 1565 to 1615. Ano pa ang mga Agustinians? Ang mga Agustinians po, sinda ang namahala kan pagpadakula, kan pagpatalubo kang devotion kay Santo Niño, sinda po namamahala kang itong inaapod na Basilica di Santo Niño kang Cebu. So itong mga praile po duman, iyo po ang nag-commission sa kuyang isurat ko ang history nito. Kaya si Santo Niño po, kabali dyan sa devotion na yan. Pangatulo po, ang Vatican po, ang Agustinians, nagproponer po na gibuon santo ang saro sa mga praile ninda, nakaibahanan ka ito sa pagpuon kang devotion ni Santo Niño sa Cebu, si Fray Diego de Herrera. And si Fray Diego de Herrera po, pigmartir sa Catanduanes kan 1576. And may pig-organisa po ang mga Agustino sa Pilipinas and ang Vatican ning historical commission para hanapon ang mga records para pagkanonisar gidiyo ki Fray Diego. And ako po ang pig-assign niyang mamahala kaning committee ini sa Pilipinas. So again, konektado man po giraray ki Santo Niño because si Fray Diego saro sa mga enot na praile na nakakuha ka itong imahe ni Santo Niño duman sa Cebu kan 1565. So yan pong tulong bagay and
Ang pigapahayag ko po para sabihin kung ang sasabihin ko po dito sa history, mahalagang maray na documented ni bako po ni or opinion, and pagguna ko po yun po ng sa pinaka mga authoritative na discussion ta manungod kay Santo Niño. Opo. Okay. Araw po kang nasabi ni Professor Danny Herona, siguro nagngangalas ka mo dahil bakong padi ang satuyang guest mo niya na pagkaaga. Inhuli ta sa pag-abot part na sa religious aspect, aram ta na yan. Ang pagtubod ta, yao na dyan sa Sinyo Santo Niño. Pigimitaran mo po si Professor Danny, tanganing maaraman ta kung paano kita nagpuon, ano ang mga pigi-celebrar ta, taano ta arog kay ni ang klasikang mga selebrasyon digdi sa satuyang lugar, duman sa Cebu ang pinakang main, digdi sa tuya, Iguaman ngani, sabi ko na ngani. May mga ati-atihan kitang nahihiling, apisan na Santo Niño. Anong mga connection kay ni partner? Pag-abot sa mga bagay na kay Santo Niño. Maaraman tayo yan mismo sa tuyang historian. Okay. May iapot ko lang inot, taon doon itong surat na, itong ginibo niyang surat, taduman siguro buyagyag niya kung ano man ang gandaan devotion na pigdara kan mahal na Santo Niño sa Satoya o na sa mga Pilipino. Ano po naging kontribusyon kan sarong Professor Herona sa pagpalako po kan debosyon kan Santo Niño maski digdi sa Kabikulan? Well, mayormente po, yan pong yan pong devotion kay Santo Niño, hubin na maray, day pa naabot ng 100 anyos. So ang devotion ta naka-concentrar po kay Peña Francia, naka-concentrar kay Tumbago kan Peña Francia kay Lanabal. So pero yan po ang devotion ta. Of course pag Holy Week naka Santo Inchero sa Calabanga, yan po ang mga, pero ang Santo Niño hubin na maray. Ang kadahilanan po ini yung devotion kay Santo Niño naka-confine sa Cebu. Yan po ang pinaka Cebu, and then of course nagtugdas man ng simbahan ang mga Agustino sa Manila, ayan po na San Agustin Church, dinaraman ninda ang devotion kay Santo Niño. Pero bako digdiyo sa Bicol, sarong kadahilanan po dyan, ang Bicol region po, under po ni kan mga Franciscans. So, ibang grupo man po yan yung mga praile, ang Franciscano, saka ang mga Agustino. So kaya iyan po ang dahilan kung anong takita huri ng maray ang kaigwan ng devotion kay Santo Niño. Pero kung babalikan pa po ang pagpuon kang devotion sa Pilipinas, ini pong pag-abot ni Santo Niño sa Pilipinas, supposedly dara po daan ni Magellan kan expedition ni Magellan kan 1521. Kan nag-abot siya sa Cebu, kan pigbunyagan ang pinaka-enot na Pilipino na sabitang na na-converter sa Kristyanismo, ito si Raja Humabon, asinan sa iyang agum na ang pinag-adaptar na pangaran si Juana. Kan binunyagan si Juana, pigpailingan siya duman sa nagpigbimisan duman sa Cebu, may nakakaag na estatwa kan Santo Niño. And gusto na maray ni Juana itong imahin ito. Kaya ang ginibo ni Antonio Pigapetta sa parasurat ni Magellan sa expedition ito, itinao itong regalo sa pagbunyag kay Queen Juana, itong Santo Niñong ito. So, magpuon ka ito, yun na to, na naging part na kang devotion kang mag-agum na chieftain duman sa Cebu. Kaya lang po, si punta na si Magellan dahil naghaloy sa Cebu. Haros sang bulan lang kan binunyagan niya itong taong ito. Dahil nga isang bulan, pirang simana lang, ginadan siya manggiraray duman sa Cebu, sa Mactan, ni Lapu-Lapu, kan tauan ni Lapu-Lapu. Kaya, yan, haros nagbalik sa pagiging pagano sa mga tao duman sa Cebu. And anong haputa, ano nangyari kay Santo Niño? So nawara pala nito, Professor, nawara. After na ma-introduce, nawara. Garo nawara si Santo Niño. Nawara si Santo Niño. Okay. Dahil taaram kung ano ang nangyari ka ito. Pero, itong may mga praile kaya ng mga Agustino na nag-abot sa Pilipinas, haros 44 years after kang pagkaganda ni Magellan. Haloy yun. 1565. Ayan, haloy. Nawara kita. Ang mga Pilipino nagbalik sa pagiging pagano. Kaya mayo ng taaram kung ano siyempre, sa Kristiyanong ko yan mga to imahin. So ano nangyari ka ito? Dahil taram. Pero itong ibang mga praile kang 1565, nag-iistorya siya, may mga buhay pa ang mga tao ka ito, na buhay kang 1521.
So nag-iistorya siya na kung ano nangyari kan sa imahin kang Santo Niño. Supposedly si Santo Niño garon man nakakuang sarong tao ang nangyari kaya pag pakagadan ki Magellan itong cross na ito kan maktan siguro ara tong sibubagang cross na ito pig pull out ito pigpatindog to naman kan mga tawa ni Magellan pero hulita anggot siya na ki Magellan pig pull out ito pig arpon ito kabali da kan mga imahin ni Santo Niño. Pero nawara. Kaya lang, itong mga praile nagsasabi, dahil man talaga nga nawara. Ugmaon na maris yung mga taga Cebu, duman sa magayuno na imahin na ito, kaya kinuan nindang, garo, kawatan. Ikinagsarong ninda, nagaro pigkakawatan kan mga tao duman, na bako talagang sagradong imahin ang pagiling ninda. So, ito sinangyari. And ang may mga istorya pa, sinasabi ito mga praile duman, 1565, na sinasabi na, ito lang imahin na ito, ginagamit kan mga native sa Cebu, pagdaing nag-uuran, may uran, may drought, kinukuha itong imahin ito, kinakaang sa dagat, kang Cebu, para da pa uranon. So, garo, maski pagano ang paghiling ninda doon sa imahin ito, kung nagtutubod silang, garo, may kapangyarihan ito. So, bakong paghiling nindang sa Kristiyano, kundi paghiling nindang, inaapod tabang anito. Siguro, pamilya ka mo kang anito, itong pre-Hispanic na garo, Diyos ta. So, ito ang paghiling nindang, kaya ginigibo ka ito isinasaw-saw to sa dagat, pagkatapos sinasabi kan mga tao, diba, na dahil mga ikakukuanon sa dagat, sagkod dahil mo pinapauran. So, yan ang ginigibo nindang ito, sa imahin ito. So, ito siya nangyari. Ginibong garo idol, garo anito, kan si mga tao, kan magadana si Magellan. Kaya lang, kan 1565, nag-abot na itong hinaabot na bagang Legazpi Expedition. Sa Legazpi Expedition na iniyo, si Miguel Lopez de Legazpi ay namamahala kang expedition, igwa siyang kaibanan ng mga Agustinians. Iyon yan, sabi ko po, 5 Agustinians. Ang sarap po dyan, si Fray Andres de Ordaneta. So, familiar po siguro kita kan Legazpi Ordaneta Expedition. Si Ordaneta, Agustinian. Fraile siya. Dati siyang sailor, dati siyang navigator, nakaabot na siya dito sa Pilipinas, kan 1543. Pero pagbalik niya sa Spain, naglaog siya sa magiging monghe. So, naging siyang Augustinian friar. And pag-abot ninda dito sa Pilipinas, pag-abot ninda sa Cebu, itong 5 frailing ito, pag-abot sa Cebu kang April 28, napalaban si mga Spaniards sa mga tauhan ni Raja Tupas. Ini si Raja Tupas, aki ni Raja Humabon. Siguro kung nakakasunod kita, si Raja Humabon, itong pigbunyagan ni Magellan, kan 1521, pero kan 1565, 44 years after, si aki niya na ang chieftain kang Cebu. Pero habo ni Tupas na magpakonvertir. Kaya nagkaigwa ng gyera duman kang April 28, 1565. Sa mga harong duman, na supposedly linaog kan mga Spaniards, nakuha itong kahon-kahon. May kahon-kahon, 2 kahon-kahon na saro nagagakudan ning garo baka. Pagbukasakan si soldados ni Miguel Lopez de Legazpi, ang pangalan niya si Juan Camus. Pagbukasan niya, nakuha niya itong Santo Niño. So, kaya kang 1521, supposedly dinara ni Magellan, 1565, nakuha, giraray si Santo Niño. Iyon na to, nagpuuna ang debosyon sa Cebu. Tapos yung mga Augustinians, sinda dinaranda si Imahin, nagpatuglog sila ni simbahan, yun na po yan, simbahan na yung kang San Basilica di Santo Niño di Cebu. So duman na siya nagpuon, duman sa Cebu. Duman, nagpuon na si debosyon sa Santo Niño. Sagkod ng nagparalawig. Nagparalawig. Iyon na ito sinaging, kumbaga garo, nakatudan. Nakatudan. Pero ang sa kung kapot ang partner, ano man ang papel ka ining mga ati-atihan, ining mga maiitom na tao na nagbabaray libaga pag ano. Ang pagtubod kaya ito yung mga enot na mga para tubod kang ni Santo Niño. Ini yung pig-connector na yan pagiging native tapos sa Santo Niño. Although ang katotohanan, bako man talagang araw kan sa mga natives duman sa Cebu, bako man talaga mga agta. So, pig-connector na lang sa araw na ipiling siguro nakita mga native na Pilipinos, yung mga enot na mga devotees ni Santo Niño. Kapari man kay Peña Francia, ang supposedly ang mga enot na devotees ni Peña Francia, ining mga inapod ng Remontados or Cimarrones. Na again, contrary sa historical facts, bako man ining mga agta, ining mga Cimarrones and Remontados, kapariyuta, mga lowland mga tao, nagsakat sa Mount Isarog, huli nga ita, grabe ka itong inaapod na forced labor, itong abuso kan mga Spaniards,
Pero mga kapariyuta sinda, bako sinagta. Ang kapariyo man kaya ati-atihan na sinasabi, nagpigo-connect kay Santo Niño, bako man talaga sindang mga agta. Mga kapariyutang mga fair complexion, mga enot na devotees ni Santo Niño. Okay, partner, malinaw na sa imo. Oo, so yun pala niya, no. Kumbaga, garo, well, sabi yun ta, garo simbolo sinda kay itong pagpuon kang devotion digdi kay Santo Niño. And sagod mo niyan, siyempre, garo pigbabalikan ta, kaya mas kinig di sa tuya, igwaning ati-atihan. Pero ako, nag-iisip ako na, nangyayari man bagat itong hagad din ng pag-oranta, inahali man tulo sa garunin sa Santo Niño duman sa dagat. Ang gusto sabihin, nag-uran talaga. Practice yan. Gusto sabihin, sige yan. Iyo. Kaya actually, naggrabe si pagtubod kan si mga chieftain naman, na-convert na sinda sa Kristyanismo, sinasabi ninda na, in fact, kinuana kan mga Spaniard si Santo Niño, gusto nilang kung anong giray Santo Niño. Sabi ninda, maski nga gura ano ngayon kaipuan nung pilang bulawan kaipuan nindo, itataomin sa Indo, basta ngayang garo ransom, basta ibalik nindo sa mo si Santo Niño. Ta iyan Santo Niño ngayon, grabe ngayon tinataong ngayon sa mo yang grasya ngayon, garo ang pagtubod nila, milag, dahil tapan mo sabi milagro, takita milagro bagas mga Kristiyano. Sa mga dago man silang Kristiyano, kundi mga nagpupuon pa lang sila magtubod sa Kristyanismo, kaipuan ninda ang Santo Niño. Dahil yung nga ito, tigtatabangan na sila sa uran, tigtatabangan sila sa harvest ninda, ikanduan sa imahe na ito. Kaya kaipuan ninda to. Pero, Roy and Jason, iskagta sa konteksto kan pag-analyze kang religion sa Pilipinas, medyo ironical iniyo, sa tradisyon kan mga Pilipino, ang mga enot ng mga Diyos sa mga kan pre-Hispanic na mga tao ding diyo, dahil sinda nagkakaigma, sinda ding Diyos na ang naaki. Si mga anito takay kadaklan mga gurang. Because ang anito supposedly kalagda yan kang si mga ninuno ninda. So kung ninuno yan, supposedly gurang yan mga inot na. Kaya nga kan magkaigwaning debosyon ki Santo Niño, ibang klaseng debosyon iniyo. Ang pigidebosyonan kan mga Pilipino, aki, bakong gurang. Kaya lang mapot kita, ano po naging very powerful ang devotion ki Santo Niño, especially sa Cebu. Dahil padigdi sa to. Pero ngunyan, popular ng maray. Sarap pong dahilan kayan, ang mga Spaniards kaya, para emphasize na ang konsepto kan Diyos, bakong Diyos na powerful. Dahil sila nag-introduce ng konsepto na ang Diyos sobrang nakapangyarihan. Kung hiliwan ta po, sa debosyon ta, ang debosyon kan mga Pilipino, dahil kita ng debosyon ng Cristo Rey. Familiar topic mo Roy Cristo Rey. King. Christ as the King. Yang Christ the King na yan, ngunyan lang yan. Nagkaigoning devotion na Christ the King. Pero kan mga erot na panahon, mayo ning Cristo Rey. Itong kingly. Powerful. Kung hiliwan taan mga devotion na nagtalubo sa Pilipinas, Santo Niño, Aki. So, di sa Naga, sa Bicol, ano ang devotion ta? Santo Inchero, Gadan na Jesus. Makusog naman ang debosyon ta sa Santo Cristo, crucified Christ. Makusog ang debosyon ta sa Santo Nazareno, suffering Christ. Pero mayo ning Christ na poderoso. May aking Kristo, may nag-suffer na Kristo, may nakapakong Kristo, may gadan na Kristo, pero mayong powerful na Kristo. Ang point ng mga Espanyol ka ito, pag-introducer kang Kristyanismo, ipahiling na ang tunay na kapangyarihan yaon sa humility, yaon sa weakness. Para dai maging sunodon ang tradisyon na ang konsepto kang pagiging poderoso, itong araw kan mga chieftain na makapangyarihan na maray. Ang pagiging dai, ang tunay na Diyos, humilde. Ang tunay na Diyos, mabuot. Ang tunay na Diyos, matinabang. Kaya diyan naging effective ang devotion kay Santo Niño. Taaki na ang aki, mahuyo ang buot, masinunod-sunod. Diyan ang konsepto kang Kristyanismo sa Pilipinas. Na ang Diyos, do makapangyarihan, ang kapangyarihan niya, hali bako sa paggamit ng puwersa, kundi hali sa pagiging mahuyo ang buot, mamumuton, pabinadanap. That's why, ang piga-attribute ni Dadigdi sa Santo Niño, na Santo Niño as Niño, Aki. Dahil ang Aki, di ba pag aki, pwede yan. Kulayan. Kumbaga garo, aki pa siya. Dahil pa sa
mapasang ko yan, bako pa siyang maisog. Bako maisog, mayong kapangyarihan. Mayo pa siyang kapangyarihan. Matinubod-tubod. Matinubod-tubod. Iyan ang piga-attribute kaya. Okay. Now, nabanggit ba sa istorya, Professor, kung taano ta January 21 na gayo pig se-celebrar ini yung Senior Santo ninyong inaapod? Ironic, medyo interesting hapot niyan dyan, Roy and Jason. Because ang Santo ninyo talaga, dapat ang celebration niya sa April. April siya nakuha. So doon ang piga, ang celebration, April 28. Iyan si pakakuha ki Santo ninyo. And kaya duman pig-reckon na ito ang piyesta ni Santo ninyo. Kaya duman nga sa Cebu, magpun kayo ito, pig-celebrar na ito, pang 1565, na ang Santo ninyong piyesta, itong pakakuan ni Santo ninyo, iyon na ito ang piga para celebrar na. Pero bakong January, April. Pero ano ta January? Ini bako akong padi, bakong sa theological perspective, pag una ko, pigko-connectar ka inda sa pirang aldaw pa lang napakamundag ni Kristo. Sa January, December mundag, so January nagkakula na siya. Nag-grow na. So yan lang sulaminting naintindihan ko. Pero sabi ko nga, anomalous because ang dapat alam pag-celebrar taki Santo ninyo, it should be April 28. Okay. Bueno, para sa iba pang mga kaputan, sa iba pang mga pwede niya itong pag-ulay-ulay ni Professor Danny Hirona, at yan ang tabayanan sa tuyang pagbuelta. Kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta ko sa kagabsan, mga palaog, kagaglalang, isarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapag-iputan. Nagana, uswag pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, di pag-uurgulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuhon, ngunyan ika ang istaran, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan, kitang mga nagenyo, maurag na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswag pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, ibang
Yan na ang programang Satong Aramon. Bueno, balik po kita sa Satuyang Aramon. Yaon manggiran sa tuyang bisita, sa tuyang guest ngunyan. Padagos po kita digdi sa tuyang pinag-urlayan ngunyan. Prof, may nahilang ko ngunyan kada mapista ng Santo Niño o maski dahi, may mga nahilang ko sa mga harong, iba-iba ang sa mga opisina. Iba-ibang hitsura, may I mean costume. Igwa itong talagang di ko lang alam kung iyo talaga ini si question niya kanto. Igwa ning sa pulis, igwa ning para uma. Igwa nakabadong green, igwa nakabadong pula. Iba-ibang kulay. Tapos may kuminsan may lag na pulis sa likod. Iba-ibang costume. Ano talaga ang pinakang base sa istorya, professor, kung ano talaga ang costume ni Santo Niño? Erot pong nako sa Santo Niño. Ang measurement po, sabi ka ito sa rong Prile, kan 1613, kan sa mga enot na nagsurat ang istorya ni Santo Niño, sabi niya, si Santo Niño ang height kan 18 inches. 18 inches. 18 inches. Although, duman po sa enot na description ni Antonio Pigafetta ki Santo Niño, kan 1521, kan tinatao siya duman ki Queen Juana, na agom ni Raja Umabon, ang sinasabi duman medyo mas halangkaw sa Santo Niño compared kan si Aram Tangunyan. Kaya nga ni ito nga ning Priling itong sarong Augustinian friar na nagsurat kang 1613 kan sayang istorya, nagdududa siya na si Santo Niño yaon didi sa Sibungon yan, probably bako da si Santo Niño talagang tinao ni Magellan. Tagaro may discrepancy sa itsura. Sa ang pagiling niya, sadit ini yung 18 inches na ini, compared naman sa dapat na Santo Niñong tinao kang 1521. But anyway, kan nakuha po kang 1565, ano ang itsura ni Santo Niño? Ito pag sabi ko nga na, itong nakuha ni Juan Camus, na duwang kahon, na saro duman, saro sa kahon na ito, may bawol. May bawol. Itong ko yan, pigkakananta na ko yan, tasa aro kayan. Takatapos duman sa tasa igwa ning ngipon nin hayop. Most probably buaya. Tingo. Ngipon, tingo. Tingo kang either buaya or kang baboy ramo. Ano po ang tingo ka ito? Kung nahilig ta po baga sa mga pelikula, sa mga enot na mga Pilipino, pigidipigda, pero may kwintas na may tingo. Now, ang tingo po, generally, representative da po yan, garo anting-anting. Ang pagtubin na ito, ang buaya, ang pangil kang buaya, may kapangyarihan. So, kaya taan pagtubin ka ito, ang buaya, yuda ang garo, ang mga ninuno ta, nag-reincarnate sa buaya. Kaya nga po dito may connection niya sa Peña Francia Devotion. Ang Bicol River ka itong panahon, kadakol-dakol, sabi ni Bishop Domingo de Salazar, kang 1581, kadakol-dakol da dyan yung buaya sa Bicol River na yan. So most probably, kaya nagkaigwa ng pluvial procession, hulingan ita para ipahiling sa mga tao na ang Peña Francia may kapangyarihan over sa buaya. Tapos yung mga inot na mga Pilipino, inot na Bicolano, piglasan na kayo ang buhaya. In fact, atawan na yung karne. Ang apod nila sa buhaya, nono. So, nono, hali sa word na ninono. So, ancestor. Because ang pagtubod nila, ang kinakakan ng buhaya, nagiging part ng buhaya. So, but anyway, so diman sa imahin na ito, kahon na ito ni Santo Niño, igoda din man yung tingo. Most probably, gamit ito kang sarong tao na nagpa-practice ng native religion na nagtutubod na may kapangyarihan ang tingo. Pero on the other hand, iyo po nga nitong iyaon sa kahon duman, si Santo Niño nakahigda duman sa kahon na ito. Now, ano po ang imahe ni Santo Niño kanakuha? Duman kanakuha sa Santo Niño, nakaigwa po na siya ng kupya, velvet. So, velvet. At pagkatapos po na si Santo Niño po yan, velvet si description duman, pagkatapos ivory, garo ivory da ang itsura, and ang pagtubod din na nakabado po na garo gikan sa Flanders. Ang gusto yun, ang Flanders duman po yun sa Belgium. So, garo, bakong Espanyol ang bado niya, kundi garo taga-Belgium ang bado niya. So, yan si imahe ni Santo. Anong color po da? Anong color? Dahil nakag si color ko, ano si color. Pero ang description lang, ang velvet kaya, garo yan itong, garo pelt, itong may mga buhok-buhok. Yan si kuya na ganyan. Itong sa Belgium, bado ni Belgium, anong itsura kaya? Garo nakakuyan, garo siya nakapalda. Garo nakapalda ang itsura ni Santo Niño.
So, garo araw kay yun yan, naka-short pants na yan, tapos garo may palda. Iyan si itsura. Pero, ang ibang mga chronicler, kan panahon na ito, may dagdag sindang description. Na ining santo ninyo dang iniyo, may daradarang globe. Tapos may cross. Now, very interesting yan. And I think I pointed that out sa Sarong International Conference sa Santo Niño. Igwa kayong sarong hold na International Conference Cebu. And sa mga speaker naman na sarong interesanting bagay na daing kaya natutukan ta sa kasaysayan ng Pilipinas. Kung ini si Santo Niño na nakua kan na tinao ni Magellan, Kiwana, igwana ning globe, nakapot-kapot, naka-arc yan, as may cross. Remember, ano ang issue ka ito kan panahon ni Magellan? Na may issue na ang kinaaban bako pang bilog. So, ang pagtuwod baga ka itong panahon na ang kinaaban na garulag plat, na pag magdumang ka sa mahuhulog ka. Pero pag Magellan, na prove ni Magellan ang kinaaban bilog. Tahali ka sa east, nag-abot ka sa east manggiraray. Magbiyahing west, pero ang inabutan manggiray, east manggiraray. So, what sabi yun? Ang kinaaban bilog. Pero ang gusto niyon kayan, naaraman lang ang kinaaban bilog, na-confirm na, paabot ni Magellan. And yet, kung daradara ni Magellan ang Santo Niño, na daradara ang kinaaban, gusto ko sabihin, bago pa kayo sinag-carve kan image sa Santo Niño, aram na ang kinaaban bilog. So, very interesting niya akong point yan. So, yan si sarong issue dan kay Santo Niño na ang depiction ta kay Santo Niño, na idaradara niya ang globe. Kaya pala may daradara siya. Na idaradara siyang globe. Kaya nga, ang point naman, but sabi yun, bago pa kay Magellan, aram na kan mga Europeans ang kinaaban bilog. Because Santo Niño, may kidarang kinaaban na bilog. Kaya lang, yung itong issue, does that really mean na itong bilog na ito nag-represent sa kinaaban? Or baka iba ang pag-represent ka ito na dapat adalan kan mga historians kay Santo Niño? Pero itong kapot ni Roy, ano ta ang Santo Niño tangon yan? Iba-iba. Bako na itong dating traditional na nakuata. Yan, na may sa kapatid, ang kapag ngayon, sugkod na. Sugkod na, yan. So ano ta? Sugkod, nagagamit ng bado ng pulis, ng soldados, iba-ibang I think may parte yan sa kultura kan Pilipino. Igwang inapod ang mga anthropologists na appropriation. Abot ng appropriation, pigsasadirita. Pigsasadirita. Ang tendency ta, sarong bagay na nahiling tang importanteng maray, makapangyarihan, ginagamit ang part na kan sa tong pagkatao. So, pag mga pulis, palibas, poderoso Santo Niño, ginigay mo nilang kaalyado nila sa Santo Niño. Patronin ninda, protector ninda. Sa mga doktor, si Santo Niño nagagamit ng doktor. May stethoscope. May stethoscope. Part yan kan kulturang Pilipino, iyang inaapod na appropriation ta, kan mga sacred images. Nagaro ginagamit ang siya ang symbol, symbol. Yan, simple, and at the same time protector, and at the same time tagatao sa tuya ining kapangyarihan. Mahilig ang mga Pilipino sa araw kaya naghahanap kita ning paghanap ning poderoso. Kaya yang idea tabagang permi kitang nakiki-connect sa kapangyarihan, parte yan kang Philippine culture. And nadadarata yan maski sa mga bagay na mga reliyoso. Mabalo sa maray, Professor Danny Hirona sa interesting na istorya manong ulit ki Santo Niño na ngunyan ko lang na araman na arog pala niyang kaya kung tano may daradara siyang bilog sa iyang gamot. Anyway, bago kita magpaaram partner, limitado sa tuyang oras, gusto ta mo nang hagada ning mga pataratara si Professor Danny Hirona, ngunyan pong kaaldawan kan selebrasyon kan sa tuyang Senyor Santo Niño, Professor? Sarong bagay pong dakulaon pong bagay para sa tuya na nadara na digdi ang debosyon kay Santo Niño na naging parte na kang buhay kan mga Bicolano, although for a long time dahil kita kabali dayan naging parte kan sa tuyang debosyon, pero ngunyan parte na so importante para sa kuya bako sa paghusgar bilang sa padi unit ako ordinaryong layman pero parang historian na ini naging simbolo kan pagiging hubin. And I think si Kristo baga sabi sa tuya, unless you become like these merest children, you will not enter the kingdom of heaven. Pag-un ako sa Santo Niño, imahin ng pagiging humilde. Na dapat, maski anong level kang buhay na abot ta, makapangyarihan kita, mayaman, edukado, dapat maging aki giraray kita. Maging humilde,
Ako ang limitasyon ta, nakita pa rin may limitasyon. And day kita maging matapobre, day kita magmaliit sa kapwata. Iyan paguna ako ang mensahe sa tuya ni Santo Niño. Mabados ang maray, Professor Danny Hirona sa pagpaunra mo sa muya na maging guest may kang ngunya na aldaw sa kapistahan po kang ni Senyor Santo Niño. Sa aga partner, nga ulit ang misa, no? Oo, digdi ang misa po gigibuhon sa atubangan po kan City Events Protocol Public Information Office. Diyan na po nagtatapos sa tuyang programa sa tong aramon, sa pangaran po kan sa tuyang mga nakaibanan sa technical, sa pangaran man po kan sa tuyang mga katuwang sa mga radio station, sa pangaran po kan lokal na gobyerno Canaga, kan City Events Protocol Public Information Office, ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, kan sangguni ang palunsod Canaga, asin man kang bilog na ANN News in Public Affairs. Kami po ang sa indong mga nakaibanan. Ako po si Jason Nyola. Asin man si Roy San Ramon, mabalos po sa tuyang guest, Professor Danny Hirona. Maraynaga po. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasangilan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaot kangaglalang, sarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapalibutan. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di pag-uulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamuna ka, sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuon. Ngunyan, ika ang istaran, banwaan na nasasangigan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagamsan. Kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay ng mga tao. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko.